Pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi cholinga chokuti inu Amalawi muthe kupeza mpata wolankhula ndi Amalawi anzanu kuwauza mmene mukuonera pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi mzika ina yotchedwa a Jonathan Phiri. A Jonathan Phiri akutitu yayi, Afrobarometer yanena mwatchutchutchu kuti padakali pano titati tivotere Amalawi, a Peter Mutharika ndi amene angawine chisankho. Ndiye akuti yayi, zimenezi anena ndi Afrobarometer ndiye iwo sakufuna kuti 2025 adzamve pa wailesi kuti ayi, akuti mcp ndi a Chakwera ndi amene awina. Akuti zimenezo zidzakhala zinthu zopusa. Ndiye tikhale limodzi kuti kuti a Jonathan Phiri akuti bwanji pa kafukufuku imene achita Afrobarometer ona kuti ayi, padakali pano kangati ku MCP ku zinthu zikuwavuta, madzi achita katondo. Pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji okondedwa abale anga konse kumene muli, kuyambira kumpoto, pakati, chigawo chakumawa komanso kuno kumwera kwa dziko la Malawi? Mwaswera bwanji ngakhale kunja kwa dziko lino, maiko osiyanasiyana a Malawi, amene muli kunja kwa dziko lino la Malawi, tikuti mwaswera bwanji? Ine ndi Comrade Jonathan Phiri, lero pa 6 December 2024, pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes past 8, chigawo chimenechi chakumadzulo. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna kuti ndiauze achipani cholamula cha Malawi Congress Party kunena kuti zauchitsiru, zopusa zimene akuganiza kunena kuti adzachita, kufuna kunena kuti apange mapulani awo amene nawo obera zisankho, timafuna kuti achose mapulani amenewo, chifukwa mapulani amene akupanga iwo a MCP adzaphetsa anthu ambiri dziko lino la Malawi. Ndithokoze kwambiri bungwe limene limapanga kafukufuku oona kunena kuti kodi lero chisankho chachitika angapambane ndi ndani. Bungwe limene silimanama ndipo ndi bungwe limene lakhala likupanga kalosera dziko lino la Malawi kwa zaka zochuluka, ndipo anena momveka bwino kuti ndi chipani chokha cha DPP chimene chingadzapambane chaka cha ma 2025. Ndipo akamba kuti chisankho chachi chichitike ngati lero, DPP ndi chipani chimene chingadzapambane cha opposition. So zopusa, zauchitsiru zontenga Annabel Mtalimanja kuti asokoneze chisankho chake cha mawa mwadaladala, zopusa imenezo sitikufuna. Chifukwa tikuona nkhani imene ikuzizira ili si ikuzizira pa ground chikhalirenicho. MCP mwamutenganso wa MCP kunsiya kuti akhale wamkulu wa MEC kuti ngazasokoneze chisankho chake cha mawa. Ndeti kuti zopusa zimenezo sizidzachitheka. Ndeti kumvanso uyu ndani uyu, Mati Chimwendo Banda uyu, wooneka nkhope ngati chiyenda chokhayu, wosaoneka bwinobwinoyo, amene yuyu uyu akutsutsa zimene bungwe limene lili linapanga kalosera ngakhale no mu 2020 muja kuti chipani cha DPP chigwa ndipo Tonse ipambana. Anapanga ndi omwewa ndipo zinachitika mmene iwowa analoserera. Lero akukana chifukwa chani? Chifukwa ali kutsogolo. Zotitengera kumtoso ife ngati nyama ya galu sitikufuna. Chimwendo, kumene uliko, kumene uliko, umve zimenezo zona kuti ife ya Malawi sife opusa. Zopusazo uzipanga konko kumene umapanga zopusa zakozo. Anyamata azikwanja amene umatuma iweyo kuti azilepheretsa mademo amene akonzedwa ndi opposition, amene akonzedwa ndi mabungwe osiyanasiyana, zopusazo zipanga kumudziwa kuti Amalawi siopusa. Dziko linolo tikufuna kudziwa zimenezo. Ndi Chakwera wakoyo kumene aliko, president wopanda nzeru, president wongokhala basi kuno, alibe plan ine iliyonse kuti ayendetsere dziko lino. Plan yake yongokhala kunena kuti alifa choti president ine dziko lonse makhala kupempha, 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 kupempha. Akapempha ndalamazo zikaperekedwa, akampasa forex, ikalowa mdziko muno osaonekanso kuti yapita kuti ndalama imene wapemphayo, imene anthandiza maiko akunjayo, osaoneka. Mungosiya mthumba iweyo Chimwendo Banda, komanso ngakhale Lazarus Chakwera ndi azinzako, nduna zina zonse, ndikumagawana ndalama zomwe kagula manyumba odula maiko akunja. Mafuna muzitipusisa ifeyo Amalawi tonse tidziwe kunena kuti bungwe limene limachita kafukufuku, limene limachita kalosera kuti chisankho chikatsala pang'ono mdziko muno, lakamba kunena kuti chipani cha opposition, chipani cha DPP, chimene chingadzapambane basi. Tikazamva zosemphana ndi zimene bungwe limene lanena, ndiye kuti pali chinyengo. Komanso chinyengo chilipo kaye, chifukwa ife amene tinapempha Annabel Mtalimanja achoke, sitikufuna akhale wamkulu wa MEC mdziko muno, chifukwa iye abambo anali Tembo, sangapange zinthu zoyipisa zoti MCP yaluza. Aha, sangayendetse chilungamo. Iye ndi wantchito amene walembedwa ife cha ife Amalawi. Ndiye mabwana afe ainiwo akamene amulemba ntchito Annabel Mtalimanja kuti sitikumkhulupirira. Ndi 2025 ana zimene angadzanene Annabel Mtalimanja kuti iwe Dr. Lazarus McCarthy Chakwera wapambana, zadziwa kunena kuti ife Amalawi sizagwirizana nazo. Tamva kunena kuti ufuna adzalumbitsidwe usiku, adzangolengeza zoti Chakwera wapambana, McCarthy Chakwera, ndipo adzakulumbikitsa ndi usiku, pakati pa usiku. Kenako aliyense otsutsa, zipani zotsutsa za opposition, mudzagwiritsa ntchito mphamvu komanso asilikali kumapha komanso kumamanga, kumanzuza anthu amene akutsutsana ndi chiganizo chonena kuti inu mwawina. Zonsezo ife tikuzidziwatu, tikuzidziwa zonsezo. Ndiye tikunena kuti Annabel Mtalimanja sitikumfuna, mwana wa John Tembo, mdziko muno kuti akhale wamkulu wa MEC. Komanso NRB sinagwire ntchito ya mokomera Amalawi. Ndiye tikunena kuti pano tikuchita kuona ambirimbiri kuti analembedwa ana ang'onoang'ono ku Central Region, akuchita nawo kalembera wa zisankho mu 2025. Chisankho ichichi ngati bungwe limene lili limene anthu akulidandaula, limene lasokoneza zisankho maiko osiyanasiyana, ngati silichotsedwa, Annabel Mtalimanja ngati sachotsedwa pa udindo, NRB, wamkulu wa NRB, ngati sizikonzedwa zakumene, ngati sachotsedwa, ife Amalawi sife okonzeka zotsatira za 2025. Zotsatira zimene zingadzabwera 2025 tudzoti zakhala zosakomera ife maganizo athu. Musamale kwambiri kumene muliko iMCP, muchenjere kwambiri. Takutoperani kwambiri achipani cha Malawi Congress Party, anthu oipa, anthu okupha, anthu onyasa maganizo kwambiri. Ngakhale pano fetereza kulibe, anthu adzaladzala maminda mwawo, adzala pene paliponse, koma kulibe fertilizer, kulibe fertilizer. Anakayendera uyu Selemani, anakayendera wa DPP, akuwapeza kuti kulibe fertilizer mene masunga kulibe. Mwalephera kuyendetsa dzikoli, mukakamira kuti Amalawi mwalamulire pa umphawi, azifa ndi umphawi, azifa ndi uchitsiru wanu umene mukupanga. President amene atilamula dziko lino opanda nzeru, osaganiza, president opanda ntchito, president amene sadziwa chimene akupanga, anakamba kayekha kuti sindidziwa chimene ndikupanga, president amene agwira ntchito ku Chipiku, amene sadziwa kunena kuti kodi tingayendetse bwanji dziko. Ena ake zitsiru, chifukwa choti akupatsidwa ndalama mwezi mwezi, achina Chimwendo ndi azinzawo, a Moses Kunkuyu, Moses Kunkuyu ndi azinzake, fa akupatsidwa ndalama, misonkho yathu ife ya Malawi. Misonkho yetu kudula daily mdziko la Malawi. Mankhwala mulibe mzipatala, misonkho tikudula daily. Mankhwala mulibe mzipatala, feteleza nduyu palibe, simunagule. Kodi misonkho yathu ikupita kuti? Feteleza nduyu akusowa, mafuta agalimoto, anthu akuzunzika amene amagwira ntchito mudali mudali amagwiritsa ntchito ma transport awo. Kodi ndalama zathu, misonkho yathu ikupita ku? Zauchitsiru, zopusa zimene mukupanga MCP, achipani cha Malawi Congress Party, makumana zitsiru nokhanokha kumeneko kubomako. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri, tufa tikuzeni zoona madzulo ano. Makumana anthu opepera, zitsiru zokhazokha, anthu osadziwa kanthu, anthu opanda nzeru amene muli kumeneko. Anthu adzala kusokota kufereza kathira chani? Mbewu yodzala 5 kg 35,000 pakauntala, munthu angakwanitse kukula? Mavuto amene mdziko muno, munthu potha pa mwezi mumpasa 80,000, angatenge 35,000 kwagula mbewu yodzala munda? Anthu osaganiza. Suti tikuyankhula fandi inu lokha MCP, akadzabweranso ena opanga zopusa ngati zimene mukupanga apa, zakhala ife tikuyankhula. Ife tili pano kuyankhula. Ngati sikutadzabwera chipani china chopusa chopanga zopusa zimene mukupanga inu, zakhalanso tikuyankhula. Mukhale ndi madzulo abwino, madzulo opambana. President Chakwera alibe nzeru, ndi president amene angokhalira kupempha maiko akunja, sakukhazikitsa ndondomeko. Mwambi mmene anakamba Bingu onena kuti munthu tiye timpaseni mbedza, tisampase nsomba, ife adzakhalira kupempha. Achakwera alibe mwambi umenewo. So ife tisakhalire zomweziya. Tiye tigwirizane ndi bungwe imene akamba kunena kuti MCP iluza, iluza basi. Sitikufuna muwairesi tidzamve zopusa. Annabel Mtalimanja ndi bungwe lake la MEC autuza zopusa kuti Chakwera wapambana dziko muno. Sitikufuna timve, tidzamve mawu kuti Chakwera wapambana mdziko muno. Zikomo kwambiri.